Ala whai mai e le manuia i le nei Taeao. O mai e se o tātou se ilevi inga i le atua. La tātou tutaru. A whio mai anga pa ia i le nei Taeao. O mātou ala usu atu i la wa whio le mātou tāpua i ngā whaia nei. Ia mātou whaia i le awa malimi ngāo e te tauai. Ia whātu mawina le vi inga o la wa whio e whāwavau lava. Amen. A tātou pese i le atua o le vi inga e se fulu. Ia vi ia le atua o na whawhetai. Le whaitawina o le tusipaia. Tusi mo tātou i le nei Taeao. Mo mai lea i le vangalia aluka. E valu. Lau whaitawina mai le whai upo e lua sifuruma le lua. Se e whaangata i le lua sifuruma le lima. Whawhonga mai e fionga pa ia a le atu. Ua maliwa e ia mo na soo i le tasi aso i le waa. O whitalai atu foi o ia te i lātou. Tātou wō ia i le tasi tū vai. O lātou tū waa atu lea, o alulo lātou waa, ai tō whā o ia. O na tō ifo leo lea whā i le vai, o so fia la lātou waa. E mata a tupu le whālewe lawe. O na lātou o ane lea o whangu ia te ia, o whāpea mai, lea li ie,
o le a mātou whanu. Ona tūle o ia, ua wawau i le matangi, ma peau o le vai. Ona mawai ai lea ua malu, o whitalai atu o ia te i lātou, o i whē e alo tau whātuatua. Ua mātatau lava i lātou ma ofo, ua whitautala talai i lātou, o ai ea le nei. A wau whitalai o ia le matangi, ma le vai, o nausu stai ai lea i ate ia. Ha manuia mai le tua le whaitawina o le nā whionga pa ia, ma i tu mau i ate ilo na viinga e whawavau lava. Amen nei. O se whamalo si au whale nganga mo i tātou i le nei Taeao, le suafa o le tamale alo, ma le nganga sā. Mo se matua mo i tātou mai le whai upu e lua se funu ma le lima, o le evanglia luka na whaitawina e valu, o te toi whaitawina e whapea. O i whea e alo tau whātuatua. O i whea e alo tau whātuatua. Where is your faith? O le manata o tū o le nei Taeao. O le whiau o le nei Taeao. Whailo ilo o le mālo o le atua. Whailo ilo o le mālo o le atua. Signposts of the kingdom of God. E le tau whaamatala ina le au ngā o whailo ilo i le ola nei. Pio nei ai whailo ilo i lunga o awala. E i loa aile ingo o le nuu ma le nuu. O whailo ilo e tau mai aile tu ai ngā sawa sawa. E te tau o nā alu aile ta avale. O vahenga fo i o le awala e ono masi se e pe atimu. Pe lolo vaia pe apapa vai tafe. O whailo ilo o pi onga. Ma vaenga o kolosi ai tangata. A fia sopo ia leisi tuala. O le songa so ngā fo i maleata mai whaateko nolosi. Lea ua iai le system whailo ilo. E ta ua o le GPS. O le Global Positioning System. E leo whao ngā ina e tātou Samoa. Ona e lea in tātou tua tusi tau whanua mawhale. Home address. Ai o lo whao ngā ina e tunu te tele i whafo. O se system so se mea lava e te whia mau. E nā ona tā lava i tu tonu. Ona whātonu tonu lea, mai lea o mga ala e te ui ai. Ma mamoli sa o lava oe le whale, po le no fuanga o lo e fia maua. E whao ngā fo i lunga o waa o le sami. E wha sino te tau ai fo launga mo le atunu o ma le atunu. Ele iai e system i le taimi o Yesu. O nei mawhaiona tātou whapea o Yesu. O ia lava o le GPS. E whai mawhailo ilo i le ola o le tangata. E whai mawhailo ilo o le malo o le atua. E whātonu tonu. E usitai mawhalo longo iai mea uma o le natura. E nei iai le tala na whaitau ina nei mai le vangalia luka. I le vavao ina Yesu o le matangi. O whai malanga maona soo i lunga ole, bai i Kalilaia. A e silisila iai le mta upule nei e walu. O lo iai fo isi tala, o va venga mawhata oto a Yesu mai le whai upu mua mua o le luas fulma le tasi. Pe o le tuli ina o nganga leanga, na ulu fia ai nisi o fafine o le nuu. Le tau mate le ula vale o la lato wa mio. Te so ai lea mare whata oto i le lulu saito. Mai tu ai ngā ele ese. Sāpa iei whatu saito. O se ata o le tā ua o le tangata e whalongo, la ngona mawhaia le whinangalo o le atua. Whape fo i le whata oto o le tu ngā moli. Nei aua nei na nāina i lalo ai e tuu i lunga le moli. Nei e sulu atu, malama lama e o i le pōngisa. A toi malana whetalainga, whātatau i e whai mo na soomoni. Oai, o e whaalongo talitonu, ma whaia le awhionga le atua. A mātau ia i tala umanei ma whata oto. O whailo ilo umaia, wa umai e Yesu o le malo o le atua. Ai mai se i tātou o e sao atu iai. O se whaau lea na whaalongo iai o na so.
e la tau tele I malanga atu I lunga o le vai. Pe tai whai mai le tala, au tau wha Yesu, ai wangi le wha, wa luta ma sau le ngātai whale, wa sola le whātua tua o le auso. Wa ala langa le ie, o le a mātou whano. Wa tu lai le li ma vavao le matangi. I lana whitalai, o I whea e lo tau whātua tua. Nau whaafonga I le nei Taeao. I lau malei fua mai whanunga le lei nei asa fau o le asa pa ia o le li. Tau tua nāma o e whailo ilo le malo le tua I le nei aso. E ala I le whiau o le tala le lei o le a whaasoa I so o se whali tāpuai. O ala wasinga uma e whea ngai mai tātou e lama pēa le whili. Ma lu tia I pē I pēau langa vale o le ola nei. E taimi e te lei loa ai. Ma tātou tau mā le lemo I le vasa o whaingatā. E ma whai ei ona le mauti noa le mea e a ngai iai. Ai sea, ona o vai le tātou whātou tua. Pio ni whetalai e sūlo nau so. Na ia tū lai ma vavao le matangi. O le vavao fo I le nā lo lātou wola le tali tonu. Ia mana tua. O Yesu lau GPS. When you are lost, Jesus is your GPS. Through faith and prayer, He will direct you to your destination. Awhai fo e ala whai mai le whanua noa. Ona o mawhutanga o te tala e le oti. O Yesu, o iai le wha mawhana whananga. O le whalo tu tele ma le mauti noa. O uma, ona ia whato I lalo le oti. O whailo ilo au mai e Yesu, I o tātou whalongo, I o tātou langona, I o stai, ma whaialona whina ngalo. I manuia tele, tāpua inga whea ngai ei ma si o tātou utunu, ma so se tafa o le lalolangi le nei aso. Amene. Se o tātou te tālo. Whawhetai tele le atua I le nei aso fau e au mai. Wa ala whai mai malmanuia lau whanau, o mātou mana waina le na namu o lau fuafuanga. E o la whau ma le malosi tului, o le asa we au mai mo I mātou. Pāwhetai lau tau singa I lo mātou wola. E mai se o lau fuai me tau siai, o mātou soifua I le tino nei. O tā leni mato mai ese. O lau wala uina o mātou tangata I tō whinga manafa. Vi ia ma wha manu la o fio I lo wanga le lei. Hawhetai lau upu o mātou whalongo iai. Manatu le tā ua o le mātou wola tū mau I la o fio. I o mātou whalolongo, ma I o ifo lau whiau. Na I o mātou muli ma ola ai e tusa ma lau upu. Mātou te tālo. I a whātonu wholau la o fio le mātou wola I le nei aso. A wae le moele ti apoloma na whao so songa. E lu tia I pēi mātou I pēau langa vale o le ola nei. A mā losi, mai e lo nganga lo mātou wola whātua tua I le nei aso. Lo waso pa ia e poto ai o tangata I lo whalita puai. E si whātasi le vi inga I la o fio. O ai se o mawhatia, ia iai lau wha mawhanawhananga. Tei tai e lo nganga, e o ta se I whao so songa le fili. Ina iei loa, o lau o fio malo o lo whatu noa. A malo lo ngā se ngase o le tino ma le mafu whau. A wā o lau o fio le fōma I sili. Pa ma ngalo mātou se ma ngasala. O upu ma mātou wa mio o le tusa. I le toto pa io Yesu Keliso, o mātou o li ma le whaola. Tu mau I lunga o Samoa, ma lunga o lau fōfuanga o au. Lau manuia ma lau filemu. Ia lofa le ma vai Yesu Keriso. Ma futa ina pēa I mātou e lau lava nganga pa ia. Nei ma yo o I le whawavau lava. Amene, ma amene.